Tsawv xwb tej no, tsawv tej no xwb, ntsis seb puas pom npua cas. Nkag kiag pem hav zoov no, seb puas pom npua cas ne, seb puas muaj npua tshiab ne. Kev nce toj tas tas. Kev nce toj nce toj xwb kev. Haib sab plaws. Laib, tua laib kiag os. Tsis tshua loj, tab sis peb tau, peb tau ob plaub tau tej ntawd. Xa ib tav su kiag thiab. Nyuam twm npua. Nyuam twm npua. Aub los tsis tau txog li. Tab tom phais npua tes na. Mus rov qab xa ib, laib kiag ib niag, tab tom plaub tau, nyuam twm npua na. Tau sab kawg. Koj tsum muab thaij tias nej cov, peb cov thaj ne, cov pais. Tsib rau tus aub no xwb. Peb coj mus rau peb qhov los txog ntua na. Xiam qhov tsis tau thaij thaum lawv tua na, peb coj aub ces lawv mus tos kev ces lawv tua, peb mus thaij tsis tau na. Peb los ces lawv muab thauj los txog na. Peb los lawv qab los xwb. Xuas dub. No hluas luaj no, tab peb taug taug xyuas taug xyuas twb tsis tshua pom.